Just want to pick up a statement there, then I want us to be encouraged on this one. Bazalwane. Ngifuna le life yakho, Khathini. Mark chapter 9. Mark chapter number 9, I'm reading just one verse so that we ngibhizi nale abazalwane bami. We have bazalwane all over. This morning I was afforded an opportunity to be part of the panel that was discussing Holy Communion at 5 o'clock in the morning. Ekuseni ngo-5 bengikwipaneli yalaba kade bexoxisana bechaza ngendaba yesidlo senkosi. In Eastern Cape, Eastern Cape. Myself here in KZN, and also another pastor in China. Sikhuluma izinto ezidlulayo umngcele, uyabona. So we, yes, nakho-ke seyiyavela. Kodwa into engingayiboni kahle imina, ngiyazifuna ukuthi uthe uma ufaka le nto wayisenze njani ilokhuzana. Oyehlisa ikhulufa le nto ibe phansi. Umude kakhulu, angithi asikho lapha edolobheni, sisemafamu. Yawanda lapho. Emafamu izinto azifani nasedolobheni. No. Yes. Bless the Lord. Amen and amen. Ningajahi bazalwane, ngiyoshumayeza. Ngifuna abazalwane bami laba abalovile namba ngiyabona bayangena. Sekuthi angibamemeze. Yabo fele. Sisonke sinethwa imvula sodwa la anikho. Babuze niphi sixakekile. Praise the Lord. Mark chapter 9, I'm reading verses number 23. Jesus said to him, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Mark 9, verse 23. UJesu wayesethi kuye, uma unamandla, konke kungenzeka kokholwayo. I want to discuss the statement of Christ. Ngifisa nje ukudingida indaba esho uJesu. If you believe, uma ukholwa, all things are possible. Konke kuyenzeka kokholwayo. To him who believes. Kulowo okholwayo. I want to say to us as means of encouragement this morning. Ngifisa nje ukusho lokhu ukukhuthaza nokugqugquzela namhlanje kuseni. That we're living in the terrain of possibilities. Ukuthi thina siphila la khona izinto zenzeka khona. To you the impossible is impossible. Kuthina lokho abantu abathi akwenzeki kithina kuyenzeka. Amen. When they say it's impossible. Abantu mebethi angeke kwazi ukwenzeka. It doesn't exist in you. Lokho akukho kuwena. Because there's a terrain you live in. Ngoba wena kunenkathi la uphila kuyona. A terrain of possibilities. La khona izinto zenzeka khona. Amen. Ujesu, he who believes. Jesus says lo okholwayo. All things are possible. Konke kuyenzeka. All things are possible. Konke kuyenzeka. And this all means all. Ukonke lo usho ukonke. It says wherever you apply faith. Kusho ukuthi la khona ufaka khona ukukholwa kwakho. The answer is possibilities. Impendule ukwenzeka kwezinto. When you have questions of life. Mangabe unemibuzo yempilo. That requires answers. Edinga nezimpendulo. Faith must be the answer. Ukukholwa iyona impendulo yakho. Possibilities. Ukuze izinto zenzeke. To him who believes. Kuwo wonke okholwayo. All things are possible. Konke kuyenzeka. Kusho ukuthi kulo all. Pull anything that you think it is impossible. Kulo konke faka lokhu kwewena ocabanga ukuthi ngeke kwenzeke. And your faith changes to be possible. Ukukholwa kwakho bese kuguqula kwenzeke into ebengeke yenzeke yenzeke. To the believers, Kubo bonke abakholwayo, to the spirit filled, kulabo abagcwalisiwe ngomoya, to the Bible believers, kulabo abakholelwa iBhayibheli, they live in the world of possibilities. Baphila ezweni lezinto ezenzakalayo. They don't struggle to live. Abancikiseli noma abaphili kanzima. Because as according to Romans 1:17, they live by faith. Ngencwadi kaRoma 1:17 baphila ngokukholwa. To them, faith is a lifestyle. Ukukholwa kubona isikompilo. It's their terrain of operation. Yila besebenza khona. It's the very reason of existence. Yila khona bephila khona. To the believers, Kulo okholwayo, faith is their terrain of possibilities. Ukukholwa yila behlala khona bephila khona. So what I want to discuss with you namhlanje is that Engifisa ukukhuluma nani now namhlanje, that you are a believer, njengoba usumntwana kaNkulunkulu uyikholwa, no mountain too high for you, ayikho intaba engeke ukwazi ukuyichapha, no river you cannot cross. Awukho umfula engeke ukwazi ukuthi uwele. Because of the terrain you live in. Ngenxa yala uhlala khona. It doesn't matter the history Akunandaba ukuthi umlando of the uthini situation, waleso simo odlula the kusona, background of the situation. Ukuthi mhlambe ngemuva kwakwenzakalani. It doesn't matter. Akunandaba What lokho. Matters is that the terrain you are in Okuyiqiniso ukuthi la ukhona wena nullifies even the reports. Ususa ngisho nama-report akuqala. You remember the man that was seated at the lake? Niyamkhumbula lo wayekade ehlele echibini? Jesus came to him and uJesu wafika kuyena wathi, said, "Do you want to be made well?" Uyafisa yini ukuphulukiswa? The man said, "I have no man." Lo wesilisa wathi anginamuntu. Not only that I have no man, Hhayi nje kuphela ukuthi anginamuntu, I have seen an angel coming, ngibonile ingelosi ifika tearing up the lake. Inyakazisa And ichibi. I've seen people receiving their miracle. Ngabona abantu bamukela imimangaliso yabo. And this has been happening for 38 years. Lokhu bekulokhu kwenzeka iminyaka ewu-38. So sengine-proof yokuthi ukusizakala kwami akukho. Now I've got proof that my help is not coming. When Jesus came, uJesu mangabe efika, Jesus saw the faith of this man. uJesu wabona ukukholwa kwalo mlisa. For 38 years, Iminyaka ewu-38 seated yonke here, uhleli, not going home, akagoduki, even though he's not receiving help. Noma ngabe usizo engalifumani. Because if it was you on the Mangabe second day, bekuwena ngosuku lwesibili nje, you were going to say, "Ayikho le." Busuzoqala ukuthi this thing does Anginayo not exist, ozongisiza. there's nobody to help I'd me, rather go and die at home. Kungcono ngiyofela The ekhaya. man said, "I'm gonna die where my faith is. Lo wesilisa uthi ngizofela la ukholo lwami I'm not lukhona. Moving here." Anginyakazi. Well, because the report says kuyaphilwa kulela chibi. Ngoba i-report yayithi there is healing in that lake. Ukuthi angakaphili The fact that I have not been healed, akushintshi ukuthi i-terrain yokuphila. It does not change the fact that this is an area of So healing. I'd rather die here Kungcono ngifele than to lapho go home. Kunokuthi Because ngigoduke this terrain ekhaya. Has a history. Ngoba le ndawo inomlando. Not only it is a history, I've seen people Futhi ngibonile nabantu jumping bephulukiswa into the lake bengena begxumela and la receiving their miracle. bethola So ukuphulukiswa kwabo. Upon that, Jesus saw the faith of this man. Wabona ukukholwa kwalo The mlisa. Very reason that he did not return home. Le nto le emenza ukuthi angagoduka ekhaya. Mnumzane kuzoba lulo kwakho. It is going to be easy for you. Leave alone the lake. Shiya-ke leli chibi. I'm gonna work it faster than the lake. Ngizokwenza kusheshe kuphuthuma ngaphezu kwaleli Now chibi. there's no angel that's gonna come down. Ayikho ingelosi esizoyilinda. There's no water that shall be still. Awekho amanzi azozamazamisa. Rise up. Sukuma. Take your mat. Thatha uhlaka lwakho uhambe. It's a matter of faith. Le nto ihamba ngokukholwa. The terrain of possibilities La khona izinto zenzeka that khona nullifies the history, ekususa khona umlando, nullifies the bad record, ekususa khona okubi that okwakwenzeka, nullifies what people know, okususa lokho okwaziwa that abantu, nullifies every limitation, okususa yonke that imingcele, nullifies every boundary. Okususa yonke When imikhawulo. Faith is, Ukukholwa mangabe sekukhona, possibilities are there. Izinto ziyenzeka. You can't be limited with faith. Awukwazi ukuvimbeka You nokukholwa. Can't fail with faith. Awukwazi ukuhluleka. You are unstoppable in faith. Wena awukwazi ukumiswa In nokukholwa. Faith, there's no defeat. Ekukholweni akukho ukuthi In faith, you are more than a conqueror. Wena ungaphezu komnqobi. In faith, you are a history changer. Wena uloguqula umlando. Kuthi kwaziwa ukuthi leli khaya. Baphilwa kanje. When they know that this family experiences Bafa this, kanje. they die like this. Baguliswa ukuthi. This is what makes them sick. Baphelela la. This is where they Then end. You come with your terrain. Bese uyafika nale nkathi yokukholwa. You come with your faith. Uze nokukholwa kwakho. And everything begin to change. Yonke into iqala iguquke. Faith will create an atmosphere Ukukholwa kuletha inkaba. Where history changes. Lapho nomlando uguquke. They were failing, but not me. Bazohluleka kodwa They were sick, but not me. Bebegula kodwa hayi They were dying, but not me. Bebefa kodwa There's a hayi terrain. Kunenkathi. I'm living in a terrain of possibility. Kunendawo la khona izinto zenzakala khona. Believers Abakholwayo lives in the possibility. Bahlala emhlabeni la izinto Jehova la zenzakala khona. ajonjwa khona. We skip over when people do not Siphakama la becula We khona. Rise where people fall down. Sima la bewa khona. We stand where people fall down. Believers Abakholwayo have a terrain. Banendawo yokuhlala. We have a terrain. Thina sinendawo yethu. It's a terrain of faith. Indawo yokukholwa. The moment we show up, Mangabe siqala siqhamuka, the rock will give forth water. Itshe ligobhoza amanzi. The moment we show up, Masiqala siqhamuka, cloud will give us manna. Amafu aletha The imana. moment we show up, Masiqala siveza amehlo. River Jordan will set apart. Umfula iJordan The moment we show up, Mangabe sifika, everything will come into agreement. Yonke into iyavumelana It's a nathi. Terrain of possibilities. Indawo la izinto zenzakala khona. It's a terrain of possibilities. Indawo la izinto zenzakala khona. Siya embhedeni sinokuthula. We go to bed in peace, Imithandazo yethu ingakaphendulwa. Even though our prayers have not been answered. Bese ukuthi la sihlala khona. The thing that gives us peace is that where we are, Ikwazinto ziyenzeka. It is a terrain of possibilities. Ukuthi azikakenzeki. The fact that it has not Akusho ukuthi happened, azenzeki. It does not mean that it is impossible. It's a terrain of possibilities. Indawo la izinto zenzakala khona. It's a terrain of possibilities. Indawo la izinto zenzakala khona. Ngiyakholwa. Ngiyakholwa. Manje, manje Angisahlupheki. I do not struggle. Bona mama lapha emhlabeni. Bahamba noJesu. Oh, manje. Manje ngihlushwa yini? Oh Jesus! Bona baba lapha emhlabeni. Bayakholwa, bahamba noJesu, uyabanakekela. Manje ngihlushwa yini? It's a terrain of possibilities. Indawo la izinto zenzekala khona. Kukhanya ebumnyameni. There is light in the midst of darkness. Kuphilwa kufiwe. There is life in the midst of death. It's a terrain of possibilities. Indawo la izinto zenzakala khona. Singabantu bama-good reports. And we are people abaphethe imiyalezo emihle. In the midst of the bad reports. Phakathi kwezinto ezimbi ezenzakalayo. Kuthi kukhalwa sithi uJesu nathi. When there are tears, we say God is within us. Futhi sifelwe sithi unamandla. Even when there is death, we say He is the most powerful Kuthi God. Kumazima sithi I can do all things through When Christ. it's hard, uthi ngiyakwazi ukwenza konke ngoKristu ongiqinisayo. Singabantu be-report emnandi. Siyabantu of a good report. Asilindi kuze kwenzeke. We don't wait until it happens. Sikhuluma njengalo mama efelwe ingane. We speak like the woman that had a child that had Ingane ifile kodwa uthi all is well. The child had died, but uthi konke It's a kulungile. Terrain of possibilities. Yila khona izinto ezenzekala khona. Noma ingane ifile kodwa all is well. Even though the child is dead, but kuhle konke. Ukholo. Usithe khona into azawuyenza. Faith is saying there's something that God is going to do. Ukholo lithi uzoqhamuka la. God is saying God is going up here. Ungaqhamukanga la, uzoqhamuka la. Faith says God is going to appear Ungaqhamukanga la, anywhere. uzoqhamuka la. He appear anywhere. Faith keep you in expectation of possibilities. Khona kwenza ukuthi uhlezi uqalaza ukuthi yena uzovela kuphi. Consoled in the knowledge that he going to move somewhere. Ngiyaduduzeka ekutheni khona la azovela khona. Ababuza bathi, "Uphi uThixo wakho?" When they ask, "Where is this God of yours?" Endaweni zonke. I tell them he's everywhere. Ngey'khathi zonke. Every time. He shall never leave me nor forsake. Soze angishiya, soze Ngibatshele ngithi uyisihlangu sami, uyinqaba yami. He's my anchor. He's my victory. The terrain of possibilities. La izinto zenzakala khona. The terrain of possibilities. La khona izinto zenzakala khona. The terrain of possibilities. La khona izinto zenzakala khona. Asihluleki, asihlulwa. We don't give up. We are not defeated. Siya noma sesizihudula. We go there dragging ourselves. Sizihudulela ukuthi siyamazi unamandla. We drag ourselves in the knowledge that he's the all-powerful God. Ngaphezulu kwalokho esicabanga. He does exceedingly more than that which you can think of or can imagine. We've heard about him. Sizwe uJesu akhuluma. We've heard Jesus But what is speaking about him. impossible with man Uthi lokho okungenzeka ukuba is possible with kuyenzeka manje simbambe lapho. We are holding God at that hand. Anything with him is possible. Noma yini kuyena iyenzeka. Asifuniseli lento. It's not a find out. Sesike sambone vula isibeletho. We have seen him opening wombs. Asifuniseli lento. It's not a find out. Sesike sambone vusa abafileyo. Seen him raising the dead. Asifuniseli lento. Not a find out. It's a terrain of possibility. Yila khona izinto zenzakala khona. And Jesus says, uJesu uthi, "He who believes, kulo okholwayo, all things are possible." konke kuyenzeka. Ngama ugoduka namhlanje. When you go home today, Ufuna ubambe lento obusuthi ngeke isalunga. I want you to touch the thing that you thought was not going to work. Uzwile kodwa. Ask it. Have you not Uzwile kodwa. Have you not heard? Uzwe izwi prophet. Have you heard the word from the prophet? Okholwayo. It says, Okholwayo. those that believe, All things are possible. konke kuyenzeka. Utshela ukuthi uphelelwa isikhathi. Tell it, your time is running out. Utshela isikhathi sakho siyaphela. Your time is running out. Now I know. Manje sengiyazi. In the terrain of possibilities. Ngihlala endaweni la izinto Now I know. Manje There's no mountain too high for me. sengiyazi. Now I know. Manje I sengiyazi. shall not die before my time. Ngikufe isikhathi Now I know. Manje sengiyazi. I'm a conqueror. Phezu Sengiyazi. Oshakabakatwa. Abazalwane bami, ngicela ngidinwe maniphuma la. Ngicela wonke umuntu aphume ediniwe. I need you to be angry. Everything about you Yonke into ngawe must come into order. kumele ihlangane. Everything about you must come into order. Yonke into kufanele iqoqane. Namhlanje njengoba ufika ekhaya, When you get home, uthi ngiyakholwa manje. I faint. Ngeke ngisakhaliswa wena. You are not going to make me cry anymore. Ngiyakholwa manje. I have a faith now. Angisezubekezelelana nawe. I'm not going to endure you. Uthi ngiyakholwa manje. I have faith now. Your time Isikhathi sami is over. sesiphelile. Uthi ngiyakholwa manje. I have faith now. The same door wangena ngawo. Lo mnyango that you entered with, Uzophuma ngawo. I command you to get out. I command you to get out. It's a terrain of possibility. Yila khona izinto zenzakala khona. It is why the Bible says, Yingakho iBhayibheli lithi God asked Abraham, uNkulunkulu wathi ku-Abraham, "Why is your wife laughing? uthi uhlekani umkakho? Is there anything too hard for the Lord?" Kukhona yini okunzima kuhlula uNkulunkulu? Is there anything too hard for Kukhona yini okunzima? Phakathi ngingabuza namhlanje. Is Ukumelana nayo. Hey, it's a terrain. It's a terrain. Indawo. It's where we belong. Yila sihlala It's khona. Where we belong. Yila sihlala khona. Terrain of possibility. Indawo la khona izinto zenzakala khona. Terrain of possibility. Indawo la izinto zenzakala Ukholo khona. lwakho luzokhulumela. Your faith is going to speak on your behalf. Luzokuvulela indlela kaSihlonga. Your faith is going to open doors. Luzolocate impendulo yakho. Your faith is going to locate your answers. You remember the woman with the issue of blood? Khumbula nowesifazane wayenesifo somoya. Her faith says, Ukukholwa kwakhe kwathi, if Jesus comes this way uJesu mangabe edlula ngala and I see him bese ngiyambona and touch the hem of his garment, thinte nje umphetho wengubo I yakhe, know I shall be made well. ngiyazi ukuthi Listen to me, listen to me. Jesus was far. uJesu wayekude. Jesus was not around. uJesu wayengekho But lapho. the faith and the confession of this woman Nokukholwa nokukhuluma kwalowesifazane located Jesus. kwamlanda uJesu. Failed to find a way Ukukholwa kwakumele kube khona to bring indlela ezoyenza Jesus to pass by. ukuthi kwenze uJesu adlule kuleyo May your ndawo. Faith locate your answer. Ukukholwa kwakhe ngathi ngingayibona kuyifice. Begin to declare as according to your faith. Memeza njengokukholwa kwakho. Begin to declare as according to your faith. Memeza njengokukholwa kwakho. Begin to declare as according Memeza to your faith. njengokukholwa kwakho. No, kuyenzeka. It is possible. Ah, kuyenzeka. It is possible. Nalokho obukade kusenzeka Even namhlanje. that which you thought is impossible. I didn't come just a preacher, Angizange ngumshumayeli. but I came as your prophet. Ngize ngingumprofethi wakho. Kuyenzeka. It is possible. Kuyenzeka. It is possible. Kuyenzeka. It is possible. Kuyenzeka. It is possible. Thank you, Jesus. Let us all stand. Asimeni sonke ngeenyawo. Thank you, Jesus. I don't know what you are believing God for. Angazi ukuthi uNkulunkulu umkholelwa ini namhlanje. I don't know where you are putting your faith in. Angazi ukuthi ukukholwa kwakho kubeka kuphi And namhlanje. then I don't know what were the lies of the enemy Angazi usathane ukuqambele maphi amanga against your faith. Emisene nokukholwa kwakho, I emelene nokukholwa came kwakho. urgently. Ngise ngokuphuthuma ukuzosho Never namhlanje. give up in your faith. Ungalilahli ukholo. You are at the verge of a miracle. Wena ususeceleni kwempendulo yakho. I'm saying you are at the verge of your miracle. Ususeduze kakhulu nommangaliso Keep wakho. on believing. Qhubeka ukholo.